لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر، نفعه عم البوادي والحواضر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التذهيب في أدلة متن الغاية والتقريب яха жай дар вай. Къади Аби ШужаӀо яздаьд ГӀаят Такъриб. ТӀаккха ТазхӀиб яздаьр устаз доктор Мустафа аль-БугӀа вар вай. ТӀаккха ламаз сифаташ дувцаш дарсаш дар вай. ХӀанз вай Ӏокхаьча дарс кхалсага, маӀасага юкъе башхало йолаш дола хӀамаш ламаз деш латташ. فصل. والمرأة تخالف الرجل في خمسة أشياء. Кхалсаг маӀасага башхало еш да пхи хӀамангахь. Пхи хӀама кхалсаги маӀасаги цхьатара дац ламазгахь. МаӀача кхыча тайпара дар суннат да, а кхалсага кхыча тайпара дар суннат да. Цхьадараш маӀасаго иштта де дезаш да, кхалсаго иштта де дезаш да. فالرجل يجافي مرفقيه عن جنبيه. МаӀача сага суннат да пхьарс цхьа хьатӀатоӀадаь ца латтар. Цхьа къаьстта хьатӀатоӀадаь пхьарс латтар, иштта хийра дахар. Ламаза латташ. Из маӀача сага суннат да. روى عبد الله بن بحينة رضي الله عنه, цо дийцад, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى فرج بين يديه حتى يبدو بياض إبطيه. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ламаз деш латтача хана, дӀатӀахьажа тӀаьна кӀалхарнаш бӀаргагургйолаш, хьатӀатоӀадаь доацаш, хийра даьхе хулар пхьарсаш, аьнна, цо дийца къамаьл да, имам Бухаре чу дийца хьадисаш тӀа хьадис да из. ТӀаккха из суннат да маӀача сага. ويقل بطنه عن فخذيه في الركوع والسجود. РукуӀе, сужуде вахача хана кулгаш, тхьовра хийра доахаргда ма аьларий вай, рукуӀе вале, сужуде вале, къиямагахь вале. Амма да цхьа вораш тиххе чу ӀотӀатоӀаяь вож кӀезига дӀа хийрагӀа дӀагаьнавалар. МаӀасага иштта хийрагӀа дӀагаьнавалар суннат да. Цун далил да вай имам Бухаре чу дийца хьадис да из, عن أبي حميد الساعدي яхаш пайхамара асхьабех саг ва, رضي الله عنه, цо йоах: في صفة صلاة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Из пайхамара ламаз мишта дора хьабелгалдеш волча метте йоах цо: وإذا ركع, из рукуӀе вахача, أمكن يديه من ركبتيه ثم هصر ظهره. Из рукуӀе водача хана кулгашца голаш хьалоацар цо, йоах. Голаш хьалоацар цо, а букъ лаьттанга ӀотӀайийжа нийсса хулар цун, нийсса хулар цун. Яъни из моттиг йизай цо, шоллагӀча моттигашка пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم, имам Насаи чу дийца хьадис да, Аби МасӀуда, رضي الله عنه: فلما ركع جافى بين إبطيه, яъни цхьаькха моттиг йоах. Кулгаш тӀоара юкъаш дӀа-хьа йоагӀар цо рукуӀе вахача, аьнна. ويجهر في موضع الجهر. ЧӀоагӀа деша дезача моттигашка чӀоагӀа дешар суннат да маӀача сага. ЧӀоагӀа дешар суннат долча моттигашка Ӏуйра ламаза ши ракаӀат де, маьркӀажа ламаза хьалхара ши ракаӀат де, пхьера ламаза хьалхара ши ракаӀат де. Мархий бетта чу деш дола таравихь ламазаш а, жумӀат ламазагахь имама, Ӏийд ламазашкахь а. Вот уж моттигаш чӀоагӀа дешар суннат да имама а, цхьаь ламаз деш волча сага а. ХӀанз вай цига имам хьалха этта чӀоагӀа деш, амма бакъда хье цхьаь ламаз деш волча хана шортига деш, суннат кӀалдуц. ХӀанз Ӏуйра ламаза хье цхьаь волча хана мунфарида а, Ӏуйра ламаза ши ракаӀат, маьркӀажа ламаза ши ракаӀат, пхьера ламаза ши ракаӀат. Цига чӀоагӀа дешар суннат да. Цига чӀоагӀа Ӏа ца дийшача, дӀа имам хьалха эттача чӀоагӀа дешача тайпара хье цхьаь волча хана чӀоагӀа дешар суннат да хьона уж. суннат кӀалду тӀаккха. МаӀа сага да уж суннат, кхалсага дац. وإذا نابه شيء في الصلاة سبّح. МоллагӀа ламазагахь цхьа хӀама цунна нийслой, да, имам вицвенна, цхьа хоам бе безаш, цо «СубхьаналлахӀ» аргда маӀача саго. ХӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах, имам Бухаре, Муслима хьадис да из, Сахьл ибн СаӀд яхаш Пайхамара асхьабех саг ва, цо йоах, Даьла Элчано аьлар йоах: «من رابه شيء في صلاته فليسبح، فإنه إذا سبّح التفت إليه، وإنما التصفيق للنساء». Ламазагахь цхьа хӀама нийслой имама, «СубхьаналлахӀ» оалаш цо. Цо «СубхьаналлахӀ» оале, хьаверзаргва из, дагадохаргда цунна, хьадагадохаргда, хоалургда цунна из хӀама. А тӀоара тохар кхалсага мара дац шоана ламаза латтача хана. Значит, из тӀоара тохар кхалсага мара дац яхар, кхалсаг тоха деза тӀоара иштта тохац цо, вот иштта тӀоара хьатоха деза из, да, имама хьадагадохийта аьнна. Ер ламаза хьукам да, ламазал арахьа тӀоараш деттара хьукам кхалсаг, маӀа саг цхьатарра ба. ТӀоараш деттар хьарам долаш моттиг йоагӀа, тӀоараш деттар мубахь оал вай цох, дича а цхьатарра хьукам долаш моттиг йоагӀа, тӀоараш деттар мустахьаббун долаш, маьл хулаш моттиг йоагӀа. Ламазал арахьара хьукам да из. А ламаза чухьнахьа кхалсаго тӀоара ца техаш, «СубхьаналлахӀ» аьлча, дезагӀа дар кӀалдитий? Суннат тӀоара тохар ма дарий цун. Сунната духьал доагӀар. Сунната духьал доагӀар яхар хьарам хӀама, во никъ, бидӀат яхар дац укхаза дувцар, хӀана аьлча ер суннат да хьона аьлча, ер ца де Ӏе мег хьона, вож де мег хьона, ер дезагӀа да хьона яхар мара мичад вай фикъхӀа бабагахь, фу аьлар вай? السنة، المستحب، النافلة، المندوب إليه, фу дар вай? المرغوب فيه، ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه. Вот из дар вай цун таӀриф. Суннат яхар, Ӏа хьадича Дала хьона маьл луш, Ӏа ца деча тӀа Дала хьона бехк боаккхаш доацаш, цу тайпара латтача Ӏибадатах суннат оал вай. Парз дац хьона, хьарам дац хьона, ну, дича дикагӀа да хьона яха хӀама мара дац вай суннат яхар, цхьа харцахьа ма кхетаделаш из. Цудухьа «СубхьаналлахӀ» ала йиш я цун, хьарам хӀама даь дац цо. Но амма бакъда тӀоара тохар дезагӀа хулар цун. А маӀа саго тӀоара тоха йиш я, хьарам хӀама даь дац, амма бакъда «СубхьаналлахӀ» алар суннат дар цун. А ламазал арахьа шаккхе цхьатарра ва из, хьарам да, да. Во хӀама гӀо деш цар детташ дола тӀоара. Масала, шариӀато пурам денна доацаш дола халхар да. Кхалнах, маӀанах дӀаэтта, локхаш пандар болаш, тохаш фат йолаш, цу мешка тӀоара тохар хьарам да. ХӀана из ловзар хьарам доландаь? Пандар локхаш, фат тохаш, кхалнах цхьан оагӀорахьа этта, маӀанах цхьан оагӀорахьа этта, гӀалгӀай ловзар хьарам дий? Хьарам да. Нохчий дар хьарам дий? Хьарам да. Селий дар хьарам дий? Хьарам да. ХӀана? Ер ловзар шариӀато хьарам даьд. Амма бакъда хьанал долаш дола ловзарашта юкъера ловзар хургда кхалнах боацаш, кхалнах шоаш цхьаь хилаш, маӀанах бӀарахьежаш боацаш, геттара кийчбенна боацаш, дегӀамаш цӀетташ боацаш, Ӏоврат гучадоаккхаш боацаш, цхьа кхалнаха могадаь, цхьа нашид дешаш цар халхар дича, хьарам хургдацар. ШафиӀий мазхӀабага. МаӀача наха а хургдац геттара цхьа кхалнаха тарбалар, цхьа сеттар, цхьа са доагӀа цӀогӀа, да, пандар лекхар моттиг ца хилча. Амма бакъда уж хӀамаш дац, тахан латташ дола ловзараш хьарам да. Нохчашкахь латтар да, гӀалгӀашкахь латтар да, селашкахь латтар да, уж ловзараш хьарам да, цига детта тӀоара хьарам да, цига вагӀар хьарам да, цига лакха пандар хьарам да, цига уж дийшача наха телаш жопаш хьарам да, харцахьа телаш дола жопаш. ХӀана аьлча, ловзар мегаш да, пайхамара асхьабаш халха а бийнаб, лайза а лайзаб, яхаш цхьацца харцахьа къамаьлаш чукхухьаш моттиг я. Ӏаламнаха, таханара Ӏаламнаха а ловзар хьадеш моттигашка цар фу йоах, нашидаш ешар. ДӀа нашидаш ешача хана цхьаккха хьагӀатта дегӀ хьедар моттиг яр. Уж нашидаш во къамаьл деце. ХӀана аьлча нашид де ашараш яхар фу я, къамаьл багах. Хьа багах дӀаде йиш йолаш дола къамаьл де йиш я хьа из. Хьа наьха кхалсагаца хьа де йиш йолаш дола къамаьл нашид де йиш яц хьа, наьха маӀасага де нашидах де йиш яц хьа. Вот из хьукмашта юкъера хьукм да из. ТӀаккха цига хьарам хул из. А вешта малагӀа да цхьан саго къамаьл дийцача, цхьан саго болх беча, цхьан саго моттиге сага раьза хулаш тӀоараш детта-кх вай. Из мубахь да, нагахь цо дийца къамаьл дика дале, раьза ва со яхахь. Цо дийца къамаьл хьарам дале, хьарам да Ӏа цига детташ дола тӀоараш да. А дӀа нашидаш ешача хана тхьовра йийца йолаш йола дин лакхдоахаш, Къуръан дувцаш, пайхамара асхьабаш бувцаш, гӀазота шахӀидаш бувцаш, ислам дувцаш, бусалба дина сутара веш, цу тайпара назамаш хул-кх, пайхамара куцаш дувцаш, Даьла куцаш дувцаш. Цу моттигашка уж нашидаш ешача хана тӀоараш детта Ӏа. Из мустахьаббун да. Имам Баджурийчо йоах из. Хьашиятул Баджури Ӏала Фатхьил Къариб аьнна да-кх, хӀанз вай дешаш дола Матн Аби ШуджаӀ да-кх, цун Ибн Къасимул ГӀаззи яхачо шархь техад цун, имам Баджурийчо хьашият техад цун. ХӀанз вай Ӏодешар, укх моттигашка йоах цо из. Кхаь моттиге мустахьаб да, матлуб да, Дала маьл лу, кхо моттиг малагӀа яр, хӀанз вай Ӏайса нашидаш ешаш йола моттиг, да, Ӏаламнах кхыбола нах вӀашагӀкхетача хана, Ӏид бийсан, мовлат хана а. ШоллагӀа, фукъарааш, фукъахӀаш, фукъарааш аьлча суфияташ, да, тӀарикъатах бохкача наха зикр ду-кх, зикр де мегаш да, маьл болаш да ма аьларий вай, Даьла хьоахавара юкъе зикр дар яхар, кхоссавалар, вадар. Цига Ӏа тӀоара тохар, из а мустахьаб да, цунна гӀо деш из доландаь, аьнна белгалдаьккхад цо, вай ШафиӀий мазхӀаба жоп из да цу хӀамах. ТӀаккха цу духьашка маӀа саг, кхалсаг хьакъаста хьа моттиг яр. ПхелагӀа: وعورة الرجل ما بين سرته وركبته. А маӀа сага Ӏоврат ламаза латтача хана цӀонкагара голага кхаччалца да. ХӀана аьлча, Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, Абу Айюб ал-Ансари яхар вар, цо: سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: وما فوق الركبتين من العورة، وما أسفل من السرة عورة. Гонашта лакха хьа мел доагӀар Ӏоврат да шоана, цӀонкал лакха хьа мел дар Ӏоврат да хьона, аьнна, цо дийца хьадис да. Имам Байхьакъечо дийцад из хьадис. Имам Байхьакъечо Сунанул Кубра да цун, كتاب الصلاة، باب عورة الرجل аьнна, иштта из моттиг белгалъяь, цига далила хьадоаладаьд цо. Амма да ламазал арахьа волча хана кхы Ӏоврат да цун. Ер ламаза Ӏоврат мара дац, цу духьашка дӀа кхерача кхалнаха юкъе ший лакхера дегӀ бӀаргадайтар маӀача сага хьарам да. А ер пхе хӀамагахьа кхалсаго болх кхыча тайпара бе беза. Цу духьашка: والمرأة تضم بعضها إلى بعض. Кхалсаго хӀанз вай Ӏайса маьждиге фу аьлар вай? РукуӀе водача хана, сужуде водача хана, ура латтача хана пхьарсаш дӀа-хьа доахаргда, пхьарсаш дӀа-хьа доахаргда. Къаьстта рукуӀе, сужуде. Чу хьалъайергья. ТӀаккха рукуӀе волаш геттара таӀа оттаргвац, сужуде геттара таӀа оттаргвац. Аьларий маӀа саг аьлар. А кхалсаг иштта отта еза. РукуӀе волча хана вӀаштӀехьа, сужуде геттара вӀаштӀехьа еза из. Чу ворашта ӀотӀатоӀаяь, цу юххе Ӏобилла беза, корта юххе Ӏоотта деза, цу кулгаш дегӀ вӀаштӀехьа деза кхалсаго. Суннат да цун из. ХӀана аьлча кхы а чӀоагӀа ший дегӀ хьулдар оагӀув оал цох, имам Байхьакъечо дийцад из къамаьл хьа. Сунан Кубра чу: باب ما يستحب للمرأة من ترك التجافي في الركوع والسجود, аьнна, иштта баб да. ХӀанз из баб фуд, масала, да, суннан яхача жайнашка, Байхьакъи ШафиӀий мазхӀабах факъихӀ ма вий. Из баб хьадар да цо хьадаьккха, фикъхӀ хьал, е хӀама хьадар суннат да сага, йоах цо. Кхалсага суннат да, рукуӀе, сужуде ше йолча хана вӀашка тоӀадар кулгаш, йоах цо. ХӀана аьлча, أنه صلى الله عليه وسلم مر على امرأتين تصليان. Пайхамар цхьа ши кхалсаг ламаз деш йолаш дӀаводаш вар, йоах цо. فقال, аьлар цо: إذا سجدتما فضما بعض اللحم إلى الأرض، فإن المرأة ليس في ذلك كالرجل. Шоаш сужуде долхача хана шоай дегӀа маьжаш вӀаштӀехьаелаш, маӀа саг мара яц шоана кхалсаг цу моча моттиге, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, аьнна, ер хьадис доаладаьд цо. Кхы: وتخفض صوتها بحضرة الرجال الأجانب. Хийра маӀа саг волча моттигашка Къуръан дешаш оаз айергьяц цо. ХӀана аьлча Къуръан чу Дала йоах: فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. КӀаьда къамаьлаш ма делаш, оаз ай ма елаш. ХӀана аьлча дег чу иман кӀезига долчун во уйла чуйоагӀаргья кхалсага оаз хьахезача, йоах Дала. ТӀаккха марад аьлча ловш дар فسوق وقلة ورع да, Даьлах ца кхерари, Даьлах кхерар кӀезига хилари, Ӏосале дега чу йолаш вола саг яхилга да из. ТӀаккха укх хьадисо хьахайт из кхалсага оаз ӀотоӀаяр суннат долга. وإذا نابها شيء في الصلاة صفقت. Ламазагахь тхьовра аьннача тайпара имам вицвенна цхьа болх нийсбелча, тӀоара тӀа тӀоара хьатӀатохаргда цо, صفقت яхар тӀоара тӀа тӀоара хьатӀатохаргда цо. ХӀана аьлча тхьовра хьалха хьадисаш, хьадисага аьннадар кхой: إنما التصفيق للنساء, тӀоараш деттар духьал кхалнаха да, кхалнаха суннат да тӀоараш деттар яхилга дар из. وجميع بدن الحرة عورة إلا وجهها وكفيها. Деррига кхалсага дегӀ, эздий кхалсаг, мукъа кхалсаг, эздий кхалсаг яхар, оамала эздий яхилга дац из, лай йоацаш йола кхалсаг яхилга да из. Тахан, алхьамдулиллахӀ, Даьла лаьтта лаьш бац вайна. Ши тӀоара юккъе, укхазара денз хьайоагӀа ши тӀоара юккъе, е юхьи, е юхьи, укхазара денз хьайоагӀа юхьи, чӀенг юхьах лоархӀаш. Цудухьа чӀенг къайлаьккха езаш хилац из, цунгара дӀа мел иккха йолаш йола хӀама къайлаьккхар Ӏоврат, парз да цун чои цӀоки, Ӏоврат да из. Цигахь маӀа сага духьале из, хӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, хӀана аьлча Къуръан чу Дала: ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. шоай дегӀа хозал хьагуча ма йоаккхалахь, гучахь йола ши маьже мара, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха والمشهور عند الجمهور أن المراد بالزينة مواضعها وما ظهر منها. Хозал яхача ловш дар из хозал ӀотӀаохкаш йола моттиг, духар тӀадувхаш йола моттиг, дегӀ яхилга да из тӀаккха. ما ظهر яхар وجه والكفان, яъни ши кулги батти да. ХӀана аьлча тафсир мичахьара доагӀа? ХӀана аьлча хӀара вай хьа мел эшаш дола тафсир Даьла къамаьлагара, Даьла Элчан къамаьлагара, асхьабий къамаьлашкара хила ма дезий? ХӀана аьлча бух из ба. Цудухьа ер тафсир техар Умми Салама яхаш Пайхамара сесаг я, رضي الله عنها, цо йоах: أنها سألت النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамарга хаьттар цо: أتصلي المرأة في درع وخمار ليس عليها إزار؟ Кочи, кортали Ӏатталла ламаз де мегаргдий цо, да, юкъал лохо хьатӀайийха, цун чухьнахьара цхьаькха изар оал цох, юкъал лохо тӀадувхаш дола духар. Из деце мегаргдий цо аьлча, Пайхамаро аьлар: إذا كان الدرع سابغا يغطي ظهور قدميه. Мегаргья, берригаш когаш къайлабоахаш, Ӏеха коч юхе-м. ТӀаккха берригаш когаш къайлабаьха беце-м, когаш къайлайоахаш, паста тӀайийха, кхы хӀама хьатӀаюха еза цо тӀаккха. Цудухьа берригаш когаш къайлабоахаш, Ӏеха коч ӀотӀаюхе-м, косынка коч тӀайийха мегаргья, аьлар цо тӀаккха, батт гучахь йолаш, кулгаш гучахь долаш, мегаргда, хьахайт цо цхьаькха моттигашка, إلا ما ظهر منها, гучахь йола маьже ма лагӀа аьлча, هذا وهذا, батти кулгаш да хьона, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Цудухьа из Ӏоврат дац тӀаккха ламаза. والأمة كالرجل, масала, лай я кхалсаг. Цун маӀа сага дола Ӏоврат мара ламаза кхы Ӏоврат дац. ТӀаккха ер пхи болх кхалсага е маӀа сага е юкъе башхало еш дола белхашта юкъера белхаш да. МаӀа сага укх пхе тайпара дар суннат да, кхалсага укх пхе тайпара дар суннат да. Ӏоврат къайладаккхар парз да, кхалсага укх тайпара къайладаккхар парз да, маӀа сага укх тайпара къайладаккхар парз да. Лакха волча Дала цу хӀаманга тавфикъ лолда вайна, Дала цох кхетадолда вай, Дала нийсдолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.